Magandang araw, mga bata! Ako pa nga pala si Teacher Simon, at ngayong araw ay ating ikukwento ang isang kwento na kapupulutan natin ng aral. Ito ang Ang Mayabang na Rosas, at ikukwento ko ito sa ating diyalekto na Kapampangan o Pampango, para ito ay inyong maintindihan na lubusan. Tara na't ating magsimula na. King marayung gabun, ating malating dapot oneng makapal yang gubat. Mipagsitsitan la deng dutung, deng bulaklak, maging lang bunga, balang metung. At masaya la ngan deng tanaman king kagubatan. Misan a aldo, king panaun na ning tagsibul, ing metung a bining sinindyan, mengumpisa yang meragul, king pilatan na ning cactus ampong mirasol. Ini ing rosas na ating malutung petal. Kumusta? Rosas ya ing lagyu ku. Yaku naman i Cactus, malugud kung akilala daka. Nong kasanting da ring petals mu, Rosas, sana atin ku mu rin makanyan. Salamat, pero ali ngan pwedeng maging masanting at mabanglu, anti kaku. Ha, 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 ha. Balang metung, mengapamulala la king mayabang a pakibat nang Rosas. Anak ya pa, pero aruganti ne. Malino naman na aku ing pekamasanting a bulaklak keni. Inggit kayu mu kaku. Marakal a talaman ing mangasanting keni, Rosas, at metung ka mu karela. Nanu? Ot katapang mu kung ikumpara mu ku king cactus a masuksuk a yan? Hulata naman na mas masanting ku kaya. Sobra ya rugung menasakit i Cactus king kayang dimdam, at ala ne mu rugung asabi. E mayap ing sinabi mu kang Cactus, Rosas. Ali wari, atin ka mu ring suksuk anti kaya. Bakit wari? Ot kukumpara me ing cactus king metung a masanting a rosas kalupa ku? Nanu waring balu mu tungkul king kasantingan? Ika pin e, e ka mamulaklak. I Cactus, Mirasol, ampo Punu, dismayadu la king pamanugali nang Rosas, ulung patuloy neng pagpupurian ing sarili na. Hays! Milabas ing aldo at miras na ing kapalyan, tutu yang masaya i Mirasol. Ing kayang dilaw a lupa, tinuki ya king sinag na ning aldo. I Cactus, king kayang banda, miminum ya king danum a atipun na king mabilug a kauran, at menatili yang malusug king mabilug a kapalyan. Pupuntalan de pa reng mangalating ayup, bang manyawad lang inuman kaya. Atin mu namang tanaman a e na agyung manipun danum para king mapaling panaun, at i Rosas, metung ne kareng mawang danum. Muran pa kaya kene? King panaun ning kauran, keta pa kanyan muran, Rosas. Pero malapit na kung langi, milalako ne ing kasantingan ku. Malyari kang manyad saup kang Cactus nung kaburianan mu. Ikit nang Rosas na masaya ya i Cactus na asosopan no reng aliwang bulaklak. Pero maririne ya, uling parati neng panyabyanan masakit a salita i Cactus. Makantaman, nyang melangi at menakbag ne ing metung nang petal, leko na ne ing pamagmaragul na. Ah, Cactus, pasensya na pu king kalupitan ku kekayung punu. Pareho kayung masanting at makayablas king gubat. Malyari mu ku mu rin bang sopan? Ikit nang Cactus na migpakumbaba ya i Rosas, at leko ne ing kayabangan. Kaya, dinyan na ne mu rin danum. At aramdaman nang Rosas na sinakan ya ulit. Ampo kinintab ya la reng kayang petals king silo na ning aldo. Balu kung magsisi na ka, Rosas, kaya dinan da na ka mu rin danum a atipun ku. Dakal salamat, Cactus. Mangaku ku na ali na ku magyabang simula ngeni. Alang anuman, Rosas. At simula nun, migsaya na la ring talaman king kagubatan. Manibat king aldong a ita, atutunan nang Rosas na e na dapat aatulan ing panglual a itsura, uling mialiwa tamu man king itsura, balang metung naman kekatamu ay ating sariling kasantingan. At dito na nagtatapos ang ating maikling kwento, Ang Mayabang na Rosas. Hanggang sa muli, salamat